Esan Gilita Lubis dari Horong 3, Sekolah Minggu HKBP Gria Martubung, Distrik 31 Medan Utara, akan menyanyikan lagu dari buku MD nomor 169, Ho Si Pangoluang. Ho Si Pangoluang, sai topot maawon, sai unang mandau-dau, ho sian rohakon, ro si pangolu rotibu, bain maaw anakmu tutu, dohot mudar mi burian.